Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, dunsanak kasadonyo, sabanta agak ado ujan abu di nagori awak. Iko di jalan kini lah putiah-putiah sadonyo. Oto apo ko, bisa dicaliak di siko sadonyo. Ujan abu. Arah ka Gunuang Marapi tu kini, untuak dunsanak-dunsanak awak, itu arahnyo tu lah mulai kolam. Nah, ndak tahu dah, antah ninyo tutuiknyo, antah di awan iko, antah di kapundan, antah di, ndak jaleh, ndak nampak Gunuang Marapi dah. Bebas. Nampak jalannyo. Iyo. Ko jalan ko lah putiah-putiah sadonyo. Lah nampak jajak-jajak onda di atok-atok rumah. Mode ko lah situasi kondisi di nagori awak kini ko. Modenyo dah ko sabanta ka yang awak caliak, ujan abunyo lumayan lobek lah. Mungkin kok godang kapundan malutu dah ko. Bah, kalau tu ndak nampak, fungsi kami dari Kampuang Sungai Jambu tadi, masalahnyo awan agak tebal dari Kampuang Sungai Jambu. Masalah ndak nampak tu. Dia dari ibu, bapak-bapak, sini tu berapa ndak nampak kondisi lai tu. Iyo. Akibatnyo tebal sini. Kapundannyo di kampuang ko, ibu, bapak, dunsanak yang di rantau, tolong doakanlah kami, semoga kami lindungin. Semoga musibah jauh dari, apa tu? Ya, semoga dunsanak-dunsanak yang di kampuang dijauhkan dari musibah, badoa awak basamo-samo. Dan semoga juo iko ganti rahmat supayo tanah-tanah pataniannyo bisa subur. Ko kami cek ka arah Kabula Soriak perjalanan dulu, yo. Ibu-ibu, bapak. Iko perjalanannyo kami kini bajalan arah ka Bulan Soriak, alah ka jorong kito jalan Bulan Soriak, Bulan Soriak. Tu gunuang ndak ado nampak samo sakali. Antah dek gara kabuk, antah dek apo, itu ndak jaleh, itu nan ka kami caliak kini ka. Tu, nampak jo jorong Bulan Soriak dari sikonyo. Biasonyo kalau rancak ari nampak torang Gunuang Marapi dari siko, mah jaleh. Tapi kini dek gara lah bara ari ko namonyo, yo? Iyo. Lah 2 hari, 3 hari ko lah, iyo. Malam daerah kampuang ko ini ko. Inyo ko mode kampuang ko, dikacian, inyo kolam-kolam, tapi ndak ujan nyo lah. Kalau biasonyo kalau kolam-kolam, kalau mulai ujan, mode ko lah kini ko. Itu arah ka Jambak Ulu di sinan, bisa nampak dari kamera, mode ko lah. Ko di bawah ko ado asok, kabuk. Nah, lanjut, Man. Tu masyarakat bawah di Kampung Lasabal, masuk ke dari Gunung Merapi. Biasonyo jam-jam mereka jam 4 sore lah. Biasonyo lah nampak Gunung Merapi waktu tu. Iyo. Jadi, bapak, dalam doa kami, kita bersama-sama. Semoga kita aman aja negara awak ko, ibu-ibu, bapak. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua, kami lawan, yo, bapak. Oh, tabuah-tabuah mode ko, yo, Teh? Iyo. Sajak malam lah. Oh, sajak malam apo ko, Teh? Iyo. Lalu tu jalan-jalan. Heeh. Oh. Lah bara ari ka kolam Gunuang Marapi, Teh? Gunuang Marapi, nampak 2 hari. Iyo, ndak nampak una. Iyo. Iyo. Iyo lah. Iyo, iyo. Iyo, lenda angin lah gitu. Tapi nyo kolam-kolam mode sangko kok ka ujan, tapi ndak ado ujan, Teh. Iyo, kalau kolam yo, bara ari mereka nak. Iyo. Mudah-mudahan awak aman lah. Iyo. Coba nanti juga dia. Pokoknyo kolam ini, Teh. Heeh. Jadi, Mas. Yo, Teh. Makasih yo, Teh. Nah. Kami melanjutkan jalan ke Bulan Soriak, ke Jambak Ulu. Nah, iko perjalanan arah ka Jambak Ulu. Nah, mode ko lah suasana kini di jorong awak, jorong ateh, di jorong Jambak Ulu samo Bulan Soriak. Nah, jadi yang dapek dari etek dah ko, kalau ka Pundan ko turun ka awak baru malam kini lo, sahari kini yo. Untuangnyo lai samalam kini yo, kalau bara hari bisa dikecekan lah bara minggu gunuang ko ka Pundan malam tu. Tapi alhamdulillah lai sahari kini yo baru ka awak. Nah, kini jam 4.30. 4.30 hari Minggu tanggal 29. Ah, mode ko kondisinyo, situasinyo kini. Nah, iko, kini jam berapa lah, salam satu ibu, bapak-bapak, jam berapa iko lah, salam. Biasonyo jam 3 iko, biasonyo nampak cuaca barasiah biasonyo. Tapi awak tu nampak gitu, inilah, ya, salam, salam, salam. Ya, Jambak Ulu, Bulan Soriak, salam. Kiro-kiro jam barapo nyo dah, kawan? Oh, turunnyo ka Pundan, Wan? Kabarnyo lah parangnyo tadi lah jalang asar ka iko lah mulai. Oh, jalang asar, Wan, yo? Iyo, lah jalang asar. Ko mulai tabang, kan? Iyo. Kalau ka bawah tadi, alun lah rasa itu. Iyo. Kalau mantan anak tadi, kan? Iyo. Tu. Tabang lah sudah pas lah ka sini. Dia, lah mulai tabang. Lah mulai turun, yo? Tabang ciuman awak tadi. Iyo. Ka Pundan, pas lalu ka masuak Sungai Jambu. Dari apo jo tabaunnyo, nak, nah? Dari udaro, ha, bisa, tabaun. Abah, baun. Mudah-mudahan di kampuang ko aman-aman sajo lah. Iyo. Semoga nagori awak ko aman-aman yo. Ah, iko ko antah awan, antah ka Pundan, antah ko. Ah, kolam kato dak ado nampak satiok lah Gunuang Marapi. Ado dibahas ni lo. Apa? Ado kan dibahas ni. Ndak tahu, Don. Perencanaan kecil. Perencanaan kecil. Jadi, itu pun dia nak ke bawah sini, ya. Oh, tapi kau itu. Nah. Ini Depol ke mana? Iyo. Main Dora ko tapi masih Depol lo. Iyo. Di rumah Sesbi. Oh, masih aku lewat nah, dulu tadi. Iyo, ndak nampak tu lewat, eh? Dari pantai lo lah. Oh, ada. Rumah Sesbi lamo. Cukup lah, ya. Oh, bah, tambah lah, saya. Ah, ko jalan ka Bulan Soriak ka bawah, awak liek. Wih, sedap. Oh, bangun. Dak ado. Aku nampak ni kan, bawah. Jalan. Nampak bekas jalan ko. Ah. Agak tabaun. Bosku, kuburan pun kan. Ah, ko Pak Satpam nan manjago Gunung Marapi Sungai Jambu ko urangnyo, Pak. Ko nampak bekasnyo tu. Apo caro dek digolek ni? Bahaso Indonesia rancak. Iyo, ah.